Mi tamtah in kah khat le keima comment dung lai hon keima channel a hon sei ji tin na. Chule personal a hin dong jong ahum jin na kache le na la hin. Nangin tua hi ghost hunting ngah pei ding mong a nakigel hitam ahilou ahile, hung kinung bol kit nante nati em ahile ipi ti ham na viewers ho ti ding ham na fans ho na. Tua hi loipa John. Ama kemsi be. Ai kahung kal han di he o. As nom tah kikal doh thei ta la masanga chu. Kitu la thei toh hin ni em di di le na. Wa. Nom se le. Jel ta. Cha. Hoi, hoi. Hello everyone, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho a jong hin loipau, Kuki Ghost Hunter John Khaute in kipah tah in chapa khat anei in, jan hi dungin chun tuna hi a in uva hon nehkhomna le minsahna chu anei ding u ahin, kei jong ahin kouvin. Kiging lou tah a kana um ahin, loipa Amazing Boilin ka visit ma vang emergency than a kahung kigot kit ahin, emergency than a kati na hi o. Ka pronunciation ahoilou mo in hethem uvin lang ka kot ho sen pon ka khah chai tan. Kahung che ding hin tin chule ama hin ipi jeh a hi ghost hunting lampang hi angah hitam, angah pei ding hitam or ahin thah bol kit ding ham ti jong chu chomcha question thudohna ho jong chu ina nei diu hin tin lunglut tah a vlog hi abul a pat jo chun ana vel hung kei ding uvin kahin tem e o. Hello, loite ho, ka gari nopmo dan toh checking pom kisu lou hin, ka lampi hoilou toh hin, ka kiphei thin peh jing in ahile, ka thu jing in, keiho lang lampi hi ve leu chun, aji jang umlou hin, gari hoilou toh na, boi a boi hi, chu neo khat kan vetsah u ahi ve. Ka lampi ve jing u. Gari checking hoilou ka kilo jing. Toi thao kan kithun hi. Public ground kom kan hung tan. Langa insan kimuna noiya. Laiya khu kei phat sot la kan um hi. In bahar a insan a rent a kan um hin. Tua hile, in langa kan um ta. Kan umna dui la hi, lai la hi. Nong hal baram ngap sa. Tuni hin lam nom lang ka lhung tan. Anjo a keiho lang lampi toh chun. Itia hile vang sun le jan abang jing in. Tua hi smooth thah a hitai. Ipi hile, amun lang ka lhun lang ding le. Ani kimuto tau hite lo, guys. Vani chan vlog hi ajo chan ana veu hite. Amun ka lhung tai o. Ve. Sat toh, gari hoilou toh ka kong na. Hoi na, sabai bol toh. Loi pala toilet lang am han. Oh. Hoi na, sabai bol te. John loipa kei sa. Hoi. Okay. Long time not see. See time. Ipi na na bol ham? Yo. Bom na na le lut ham, ha? समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Khat ka nei mu na na. Kei mu. Tui na hao ham a. Tui ka do. Ka gari nu mo ve sa ka kong na chu la khang. Nuai anu, nuai. Kipa na tu ni jam sa hung ni. As, ama hin ei ngai na jin. Kin a i nei phat le hung chet chet yang. Ipi sei nom ham Pathang loi nung ga. Sia, sia, ha, ha, sia. Gracie Lama. Imu ham. James phone a hi ka loi ding ka reveal. Block a di ka ti na. Naosen ma chu musah da jeng te pa. Ajeh chu tulai naosen ho YouTube in phal lou ta cha cha mu hi loipa John loinu hi o ama nao nei chai pan hin ala la hin. Ana hethem jing u tin na. Naosen chu hu hin na chi. Ti hitin kap mai tang o. Ni ke dam lou le ma ti. Tua hi abulei lang va ka chi hun ha sang ha den chau hi ta in. Mi hi hung ve ve nalai ding ahi. Majap nalai a le ka lap lal ding ka ti le ka gan tho dan hin. Tua hi loipa John. Ama kemsi be. Lai ka hung kal han di he o. As nom ta kikal doh thei ta la masanga chu. Kitu le thei to hin ni em di di le na. Wa. Nom se le. Thi me. Na pu ke le ta. Ke la ka gon ja hom kitia. Tu la ka thao be sa pi ti ka lhei ji chu. Ka sangkhol ji chu bai khat ka gon jap ta chu. Ka sangkhol lin gam ta chu kei dinga. Ni khat hapta ni hol hing ta chu pi ti ka lhei kal na. Ka kisu fit gut mo mo. Tua hi, Anjol a kahung kipat doh kona loipa John ana dong te ti question chu hin doh ding ahin na. Mi tamtah in kah khat le keima comment dung lai hon keima channel a hon sei ji uvin na. Chule personal a hin dong jong ahum jin na ka chi le na la hin. Video John in hunting anga hitam. Abol kit lou di hitam na. Ahilou le vlog ngana hei doh pei gut hitam na. Tio question hi tampi um in nangin tua hi, ghost hunting nga pei ding mo a na kigel hitam alo ahile, hung kinung bol kit nante na ti em le ipi ti em na viewers ho ti di ham na fans ho na. Nana ngah jing ho ding neo khat. Sei ti mo le. Ka lung jong alut tapon. Ka lung jong lut be talou ahi na ji chu, cho hi. In koten jong ei phat lou dia ka lung jong alut chu lut tho nan hijongle, ei ha kham behseh uva ka lung jong lut be talou hi. Hiche chu ahi chom thei pen a ka sei. Ahile tua chu nga pei jing na, nga pei ding na ti tam bai. Nga pei di jong vang chu, ka lunga vang chu, ka gel di pon le, ka bang kah le khat vei ni vei. Once a week ti ho vel a chu. Bol di na. A vei tu chana atam, atam joi vlog ngan chi pi di dan ta chu na le. Atam joi vlog la. Nai vlog bol na pi bol jong le ngailu nei ta na, ana jui jing hoi tin. Ana ki support tu chiu te ti chu kan sei hin tin. Vlog bol na hi ipi phone na man ham bai? Vlog bol na hi iPhone 12 Pro Max hi chi. Ho! Ele color grading khu la le. Computer a PC a na ka bol e chi khu. Nge ama color khu jat chom jat in na. Kon khat in a phone a ni hi sa mai theu hin na. Ama hi editing lampang a kham ta a bol thei tho multi talented masang ka sei ma bang chu hi. Ya hi. Aman a ki edit thu ji hi, oh, instrument jong a lhingan nei tho hin na bai. Thil tampi pi, thil dang dang jat jat na bol thei chu. Ka sei na hunting kiu thei jong na nang thil na bol thei chu track sip ham pi ham na, na bol ji ji thei chu. Vida don si lo ham pi ti ham na. Ai no chu lang hoi tai, oh, lang ho. Lang pe hoi tai. Ijou le. View vang anom e, lai pana. Chule, ijou le, bu le me ho, hu na ho jong kan kap diu in sa ho, ipi sa ka hun diu ham tuni, ti ho jong kan vetsah diu he, oh. Kei vang chu tuni ka hung chu. Hung kiung khat in ka ja sa thim thim chu. Mi ma na tam ding ka tin tin na. Ha? Ka kiphat lam thim ta chu. Tam na sa thim ham. Lo mi kei lung e chu mi na tam in ti ka ti chu. Hung be be di chu la, mi thi um ya na lai ho. Hil jang a khu. Kho ting ya ta mi thi ka ha tu thoi tuni chu ling lom ka la chu mi na thi kit. Kei het dan a hi mi li lang thi he tuni. Ei se, ipa jong ta sei thei poi. Ipa mo ho. Okay guys, kimanchahna neo neo na veu ta. Chan ka lhung kit han tai. Me kihon jing lai ta hin. Chi ka lupna lui hi o. Sam khat hi loipa John te koma kana chen tho. Kana chen tho hin, kana chen tho lai ta chu lai kana gi ji hi. Chi hi a kichoi ji jan phat le. Asa. English min a chun a lou choina dingin a dai hung kilun min thang dingin a hung gen a. Loipa John a loinu hi naonei chai pan damtheng nailou, tha anei thei behseh nailou ahin. Ijeh a hima hi dei banga tou theilou ahin, ana hethem cheu te. Tutua houlim bol hi ahile loipa John a loinu a penna nu ahin. Chule program ho hi sao tah kahin kap lou ding ahin, na boring diu ahin. Hijeh a chu abong chomcha memorial a dinga kahin kap ahi. Tuni hi Lalpa keima apu hin, J. Adai Lunminthang min hi Lalpa Pa le Chapa le Lhagao Thiengtho minin khovel a um sung seh ama kouna hi dingin kahung lan ahi. Chi hi bongsa na. Hello ma. Asa hi. Le chi malcha me o. Nungan malcha me hop de he. Oi, an ne phat he. Ita tan ne vo. Hi. Min an ne ta keini hi tulu la doh a kachi han he. Budu lou teni. James jong man bu ne dinga kikou le. Tulu la doh dinga kipui tai. I tulu jo asa kile dam kiti lang pe. Jo hi dan hi. Lai hi. Kalung hale guys. Hilai hi. Bang. Max Vaiphei. Bosa. KG 1 na hin lo mo. Chu. An sponsor a lai mun a hi mukbang kabol na mun chu hi. Lai ka tawan. Loi pan lai. Video an kap le la ning ning a o. Lai tulu ka tou dap han ning ka tou chen phala an ka ne dei tai min vang an ne chai mai thei tai. Keini na chom ben lal ta kan khet han di o. Tou po lo lo ne, tou po lo lo ne. Sa ba sat mo mo nge. Ni sia lang pe tui lha chi chi kom yang. Thil ve hi pui. Gul tam a tam na lai. Pa chan mo mo nge loi pa jong. Na to to kom he o ma he. Ok, tua hi keini ni aphat hi tai o. Kong lhun a toi kan ni bu han di he. Ka chang lou di chet u he o. Jil cha o. As, tui di dan he. Chi asa to alu. Chi hi asung ho malcha me. Aban le chi hi agu to aphe kihel bongsa. Sijou me po. An jil cha de, champara to. Wow. Me po chu tui ne. Wow. Gu ka hai khang. Ya. Pura ki kum ta na. A sele, tang ba le. Good boy. Kulhang. Chi thum na he la. Ya. Wala kila be de. Za na pat agu ka pai ma nei te. Kha be pa to bai sa song. Gu me ne. Jil ta. Cha. Hoi, hoi, hoi. Ka hap yang. Pa men ka gu tha na. Sa pi agu ngan bula sa ka ke so te be. Sa ke bong sa hi a, i ha ka la na, ki ta hi te na thei da no. Tui bang tui. Tui bang tui. Me ka ke so ben de, guys. Gu nai ta. Wa, sa ke so be ne o. Tua hi an phui ka ga kilo gut he. Ina kipu dinga loipa to. Chu loipa John ajinu anu he o. Bang khat in alou iti khala. Hin lou no bai. Ha? Hin lou no. An phui lou. Kei camera kap tu kisei mo. Cho pin min a lo na nung an tai na. A kilo na nge nei tai la. Nang a hun chi te. Tua hi an phui ka lo cha hen tan. Chi dim khat khu. James a di an phui ka lo pi ve. Chi a lei ho hi an lai mo hi. A lei ho hi in. Tai keng kile na ding hin ngaitu tang ka tin na bai. Na um na gam hlan na. Chi pai lo. Pi le. Sijou me, sijou na doi em. Patan te. Tuni vlog kan bol chu hichan hitan te o guys, ka chin ho in ho chen kap da tang ka tin. Hichan in a chai tau te, abul a pat jo chan hin bo si chunga kipa thu kisei o. Bye bye. Bye bye.